Ketansah benak-benak. Saksan. Wénten kanang Angkasa Raja. Muter rikang pertiwi tala. Uli sapamijilanira. Oh, Sri Hyang Hyanging Sapuh Jagat Yayadeki. Titiang sinareng sami, dianiki wénten anak alit kelas 1 SD, majiket selem hitam, sami ngemangin puniki mangda katatas mariki ring genah ulem-ulem. Anak alit puniki kelas 1 saking Panyak, saking Bumi. Sira sane ngamangguh puniki masih baju hitam. Mangda kajak mriki ring genah ulem-ulem, duaning sampun kajantos majeng ring pamanipun, ring ibunipun. Watuking petak jada. Watuking bukti-bukti beragala-beragala. Meranggih. Oh, pedek dan sira tuante. Mapah muluan tenikanan siti dalu. Dadi. Angen-angen sira yang sapuh jagat. Ngatonake ri kahananing petak jana kaya mangke. Kopiah parah. Grubug gering tan pegatan maruanten ikan anggrah. Apa nimirtanian samangkana? Iya, Pang awesep seger ri ati sira duaning. Oh, tinianku mangké bipraya. Oh, pedek. Dén sira hyang-hyanging lingga buana. Lemakakenah kasidan pepareng asadu ajeng déning Siriang Sapu Jagat. Bosong tabik singgih. Okulun hyang-hyanging lingga buana kinganika. Iya, iya, tiki Siriang Sapu Jagat. Opedek dén nira luir kaimangki. Laki-laki ati. Tumedun, tumedun kinganika. Iya, mawe kenamas, namas itai. Oh, semua kedip. Oh, semua keduri. Aduh. Otot biji. Otot biji sirep. Yang, yang, lingga, wajah, wajah, wajah. Upaya semeton napak kanang. Parang yata dening sira hyang-hyanging sapu jagat yayateki. Wonten tebedun sira Hyang Lingga Buana. Ikaya napak di kadang sini. Mapan anu sira Hyang Sapuh Jagat. Wong ajak-ajak dewa sini saya. Makadiang paran tegitang lauk-lauk. Menawa ikanak sreja karya. Anak pada waris kena kanak. Uriwus, uriwus sujati Ida Hyang Lingga Buana. Usir yang sapu jagat bipraya tampang kumatur. Oh, samu, wah, kena pun sida. Hyang Hyang sapuh jagat. Iya tuani pamugah yogan Ida Hyang Lingga Buana. Open kanu kobiu pada. Katiba dini kanan jagat raya. Opinion mangke bibraya. Amintesik baru nugraha dening ira. Lama kanu kasih dalian. Sumiu ikanan petak jana, angawi kasbana, angawi ala merwatan kanara. Samangkana, samangkana yakin. Uli wasang reba sojar nira siriang saputra. Udi! Udi! Yang, yang, sapu jagat pinganika. Ayu, kita manas kapel. Mapanana mala petaka mereka jagat. Ana grebug ring mrana. Natan anu aneh. Wah, pangarden sira sang petak jana makabehan. Sira sang petak jana malupeng mereka tak widi. Malupeng mereka tak sesadil. Oh, iya, nimitan jangan. Watekin gering mrana. Panglungsup marikanang jagat. Kayu, kayu saturan kinganiki. Mangke kang kadiang barang. Yang malu. Wiprayu. Nyomyoi kandang buta. Kekadiang paran pikani kekayawan. Lah kena mapadang. Mapadang. Yun samangkana kayu kaya saturan kinganiki. Lah mangke sigra-sigra. Nyat padu dening sira Hyang Giri Parwati. Wah, kulun. Wah, kulun sira Hyang Hyangin Giri Putri Pingan. Yaya niki sira Hyang Lingga Buana kalawan sira Nata Hyang Sapu Jagat. Wadian nyak pada pedek tagel kerane jeng siranika. Enak-enak tebedut, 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 mega dikira. Kenapa ke kanang siti? Wonten geger kanang buana. Oh, liwat lesu i kandang. Sira Hyang Giri Putri Natan Rawali. Iya, iya. Iya, iya. Sapa prakan Sri Hyang Giri Putri Natan Rawali. Wadian wawas awas pusil. Déwa Kot kemakeruikan. Wong lesu ikan mangyogan. Wena ontek akene. Ontek akene saka praktek. Oh, reda, reda, harus kebetulan tinggal ini ya. Yang sapu jagat dengan itu. Wayu itu nunan pariata. Wayu nunan pariata dari sapu hijil mata lagi. Tukapan, tukapan, ya Tuhan sira. Yang, yang, sapu jagat. Ya Tuhan dari sapu hijil iki. Ya pada sira, sira. Kepareng, agenu wirasa, jadi tidak ini. Deleng, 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 sira yang putri. Wong kadiang paran, wong kadiang paran. Enak satu dekene. Iya. Sira yang angin kiri putri iku. Wantian kabinawi. Wantian kabinawi Drupadiya. Meh, meh kanang wateke Dewata Nawasanga. Ora tetes ngatuan pingan. Enak ada kemudian. Tumedun putra ulun pinaka enak pepareng kena wirasa kayoman. Yun mangkana enak sigra-sigra iganika. Sira Hyang Giri Putri bepraya tumedun napak kanang kerti. Inggih, mapidaweg titiang ring Ratu Dane sane wenten ring jaba sisi kaler punika, mangdane ngaryanin margi duaning semeton dane mangda lancar punika jagi kajeroan. Inggih, titiang malih kemanten ring sisi kaler, ring jaba sisi punika mangda ngaryanin margi, mangdane prasida semetone jagi pacang tangkil kajeroan. Inggih, asapunika atur ngayang titiang. Kosong tabik singgih. Oh, Sri Hyang Giri Putri Parwati. Olusiate. Bersama anapak mereka sing. Mayu mangke kang kadiang para. Lokana marah lawan cita. Maka dui cengingan iki. Wong kadiang paran. Wong kadiang paran kita ngingin siriang nini dengan. Enak. Enak satu nak kena. Beperayu mawelu. Tigan. Anu malara maring kandang jagat. Mangké ngulun makaruh. Wipraya, pedek tangkil ring jeng pinganika. Lakamasana sida. Maka sida sap-sap brana kasapohkin. Menawa sapunika saja sira yang, yang. Liwus karena dan sedayang ning diri putri. Ayo kita manas taberian. Dengan den sira Hyang Giri Putri nyapuh di kandang jagat bersama. Nanging sadinaning wah mangkena pepareng olih citil, wah suci laksana. Angrangsuk nangku cari kana kawisésan tumabehan. Lama keki sida nyomyo watekin buta-buta ngerkanang jagat wari. Yon mangkana kang tadi angkaran. Wah! Sini. Oh, denda ngiring pinganik. Wah! Jero yang yangit sampun jagat. Mapan ana pawacanan sira yang yangit. Kakadiang paran kita kaya mati. Kena, warah kena kawan sira yang. Papan Tuhan pun sira yang sampun jagat. Wipraya tuturin sepakon ingat. Kewala mangkelak enak. Iwak akan warah dening sira yang sampun jagat. Iya, iya. Yang sapuh jagat ingan iki. Ayo manas kabeh. Sira yang Giri Putri misadia bepraya anyumyu. Wani ngalakan, angesang, watekin gering makabehan. Ayo suksekel riyati ingan iki. Mangke enak-enak kita ngelaraken kandang garba pangiwante. Lama kasira yang Giri Putri alila cita lawan ingan. Wong kadiang barang, sadina tabulan. Wah! Kewala mangke tontonaken ya. Tontonaken ya. Ri kawisésan yang sapuh jagat. Yon pangkanan aku maris. Oh, niang mangke wipraya. Ong rangsuk batin kanang ujari. Oh, ningalaken aku Sang Hyang Darma. Ngadeg aku Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang kita, Sang Hyang Tutup, Ancu Kusingga. Astu Buddha Prasada. Astu Panca Mahmudi. Wong rangsuk, ora sairan. Suksma kena sira Hyang Widi. Yaya, mangké kita juga anggalalaken kanang kawisésané. Lamang akena sida sigra-sigra kita nyomia watekin buta makabéh agasan. Enak, enak pada ngarisi. Wah, yan dening mana kapan kita buta? Wana dong ring pingan. Wah, kalau ngaku siwa gedé murti. Uling nétra Surya Candra. Sang Hyang Ludra Murti. Sang Hyang Ludra Murti mari kandang lidah. Sang Hyang Cadu Geni Murti mari kandang watu. Sang Hyang Ceni Geni Murti kandang. Sang Hyang Surya Murti mari kandang alam. Sang Hyang Siku. Samuang samuang kanda kawisésan sira. Hyang Hyang Lingga Wanda kaya mangkin. Ya. Wakulun sira Hyang Hyang Giri Putih. Mapan riwa sang rangsuk ikanang. Wah, mana-mana ikanang suwe tekar. Manu bagia Sri Anggiri Putri ngataning niki. Mangkena kadat kuingking. Sira Rama ya kita wiparya ngelaraken kanang kawisésan. Mau bener, mau bener, mau bener. Wadian mawi mawa kawisésan Sri Hyang. Luir gemeter kanang pertiwi tara. Ketekan lampah teja bayu muang kasih. Wadian mangké ngelaraken kanang kawisésan. Iwatu tansah. Suaka keni mulu biar kecinara. Hyang Geni Pertiwi ngandika. Rumuhun aluh karikanang babakan batis. Hyang Hyangin Pager. Aluh karikanang luput. Kita yang Aluh marikanang socan lagi. Sira Sang Hyang Bebet aluh marikanang pusat. Sang Hyang Pegel. Raki. Pelungguh meritangan betek batis. Sang Hyang Kemar ing adi. Luhur alus maritanang susun kali. Sang Hyang Geni Bayu. Aluh maritanang. Sang Hyang Geni Wisésa aluh maritanang tangan kiwa, kiwa. Anyungsang tangan kanan. Menadya ongkara nyungsang nata druwani. Sang Hyang Geni Agung aluh maritanang pangadeg. Lumesak maritanang antariksa. Ong apa, apa? Ong mesem watekin pada makabehan dia tengaran kinang. Sané ngawé ulara. Sané ngawé kanang buan. Hyang Giri Putrina. Riwus mangkana. Okian kumangké ada dali, palila cita lawan Sri Hyang Tri Putri. Wong kadiang kanan. Lun. Enak amat pura. Lun sombong galak enak. Sigru, sigru kingadik. Bener, bener, luir soja Sri Hyang Hyang sampun jagat Sri Hyang. Open sampun panumayu iki. Lah, kenapa ada gelisih? Wah, ya mengada. Enak, enak. Enak, hati-hati. Ya, ya, ya. Enak kumaha sada dalingan. Omong sapa jagat peparing. Iya, iya. Oh, ada kapuan sira luwih, ada kapuan. Enak alila cita, alila cita. Wadian pepade. Wadian pepade, pepade. Yawan mangkana kadi asaturan. Sira Hyang Ibu Bepraya nyunyung watek buta bukit kesang. Enak segera-segera ilang itu. Titiang matur pakéling ring I Nyoman Subawa, Putu Tristan, saking Petiga Blamban, sampun kajantos ring pecalang, ring posko pecalang sareng istri dané. Katujuh ring I Nyoman Subawa, Putu Tristan, muani sampun katunggu ring istri dané ring posko pecalang, durus sampun mrika. Aduh, bukan titiang malih ring I Nyoman Subawa, Putu Tristan, saking Petiga Blamban, sampun kajantos ring istri dané ring posko pecalang. Aduh, asapunika atur titiang. Nyemyut lari. Nyemyut lari. Ageseng, ageseng ya. Waduh, aduh, panang daksi. Watekin celuk. Pemala pemali. Lihat sedaya. Ring main kepentingan kebelah. Nyotot obrek kageseng, kageseng jati. Itu marikanan pasir. Enak pamulih ya kita. Ayu kita angawi uluwara martanang jagat mriki. Mulih. Itu martanang utari. Liak mairang, muda ketadi. Liak makabehan. Amulih. Ketepaning putra bukti prasangka. Ayu kita angawi uluwara. Angarukeda tanang jagat Bali. Dasa buta, panca buta, dasa buta, panca buta. Enak pada junjungan. Lu kena jang sang putari ring kayu pang. Ya, ya. Ayu ngawi uluwara. Riwus mangkana. Abdinian alu marikana kedatuan. Iya, iya. Yang sapuh ngelamat banget pimpinan iki. Mangkenan pada luhur. Aksi semua bakti tanah manusia di pesadi. Enak, enak pada balik sini. Lumas. Hyang Sepuh Jagat. Tekaning Sri Lingga Buaya.